Saint-Denis, li azout ankor Praslin. Bann frer, bann ser, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Parkour dan nou adi, pa dan zardin non. Zis ki nou setting, nou lanvironnman inn sanze enn tigit, parski zordi nou pou koz lor enn topik ki, dapre mo konesans, nou pankor koze ziska ler dan Masjid Al-Wadi, me se enn konesans ki, alhamdulillah, Allah inn donn nou, mwa avek bann frer ki isi, e nou ti anvi partaz li avek zot. Kouma Imam ti anonse, Zaid ti anonse, nou pou fer nou kour lor idroponik. Me selman kouma zot pe trouve zordi, dan nou PowerPoint, nou dir container gardening. Container, vedir container, ninport ki kalite po, gardening, zardinaz. Anfet, sa premie etap kot pli tar nou kapav bouz lor idroponik. Idroponik, li enn tipe pli teknik, me selman, inshallah, semenn prosenn, vandredi, nou pou fer nou deziem sesion ki pou lor idroponik. La, avek nou zordi, nou pou koz lor container gardening. Li pou enn sesion interaktif. Inshallah, mo pou poz enn de kestion. Zot si zot oule partaz zot konesans avek mwa, parski ena boukou gran dimoun isi, ena boukou gran dimoun ki sorti dan lakanpagn, ki pe deza plante dan later. Nou, seki nou pe rod partaz avek zot zordi, se kouma isi, dan Port Louis, dan kapital, kot plas limite. Nou tou kone ena avans globalizas partou isi. Koulwar osi nou pena. Alor, si nou kapav plant dan bann po, lor nou lakaz, lor nou ti teras, zot pou trouve ki par lor dan la, si nou fer li bien, ena potansiel ladan. Bismillahirrahmanirrahim. Nou koumans par enn hadis Bukhari. Ki relasion lagrikiltir plante ena avek nou din? Nou din, depi toultan nou tande, se enn din konple. Alhamdulillah, nou din osi pran an kont lagrikiltir. Par exanp, kan nou tir zakat, li montre nou kouma tir zakat lor nou plantasion. La, dan sa hadis la, Anas bin Malik rakonte ki le Mesaze d'Allah, sallallahu alayhi wa sallam, finn dir, pena parmi bann mizilman enn selwi ki plant enn pie ou sem enn lagrin, e apre enn zwazo ou enn dimoun ou enn zanimo manz depi sa. Me sa li konsidere kouma enn sadaqa. Kan zot pou plante, inshallah, zot pou trouve ki tigit tigit, zot pou kapav met dimoun ansam avek zot, met zot zanfan ansam avek zot, met zot madam ansam avek zot, zot pou fer enn aktivite ansam ki pou amelior zot lamour ki zot pou ena parmi zot frer, ser, parmi zot lafami kot zot. Kifer plante? Kifer nou kapav fer zardinaz? Ena dimoun kontan plant fler, nou, nou pe koz lor zardinaz legim zordi. Premie, li devlop lapasians. Zot deza reflesi enn ti kout, enn planter, li plant enn pie pwavron. Kouma ou trouve la, sa se enn pie pwavron. Sa pie pwavron la, pou li ariv la la, li pran 3 mwa. Plis ki 3 mwa, ti plante avan konfinnman sa. Si enn zour, bliye siklonn, si enn zour gagn gro divan, li kase, li fini lamem. Se pou sa ki mo pe dir zot, kan zot pou plante, li pou donn zot lapasians. Li pou montre zot aksepte seki Allah inn deside pou ou. Ou'nn plant sa, ou'nn fer ou zefor, finalman li kase, pa fer nanye, Allah inn deside, inshallah, pli tar li pou donn mwa plis. Premie kiksoz ki plante montre nou, lapasians. Manz seki sin, manz enn kiksoz ki bon. Ena enn rapor de Lorganizasion Mondial de la Sante, l'OMS, pou Moris, ki fer enn eta akablan, enn eta grav de nivo pestisid ki ena dan bann legim ki vande dan Moris. Pestisid, bann frer. Dir mwa enn move lefe, enn lefe nefas ki pestisid ena. Ninport kisannla dir mwa? Koz kanser. Koz kanser. Lot? Malad leker. Bann konplikasion, e plizier kalite konplikasion. Bann delo, Exactement. Retansion delo, problem bronch, problem lizie, ou zanfan kapav gagn problem, ou zanfan ki pa ankor ne, ou madam ansint. Si ou pe aroz pestisid, ou madam la, ouswa ou manz enn legim ki ena pestisid, madam la, li la, sa kapav afekte zanfan la. To kanser avek bann dimoun ki expoze avek pestisid, li bien for. Se pou sa ki zordi nou sey montre zot enn bann kalite plante ki zot kapav fer kot servi swa pa pestisid, swa minimem pestisid, ouswa bann pestisid natirel, ki pa pou ena lefe segonder, inshallah. Li enn lokipasion ki bon pou oumem e ou zanfan. Souvan, nou dir, beta, kit sa portab la. Beta, ase ar PlayStation, ase ar televizion. Me zis dir li ase. Li pa pou arete. Nou bizin donn li enn alternativ. Nou bizin okip so letan dan enn fason ki konstriktif. Dan plante, alhamdulillah, pena nanye ki move ladan. Li pou ena kontak avek later. Bann gran dimoun ki ti pe plante dan later, zot kone ki kalite kan ou ena kontak avek later, kan ou plante, ou res enn dimoun enb. Enn dimoun ki trankil. Lasians prouve kan ou plante, li tir ou stres. Gramatin ou travay, ou strese, ou retourn lakaz, ou anvi plante enn tigit, plante, ou pou trouve par oumem, par lor la, bann traka, ou stres diminie. Se enn aktivite ki ou pou fer avek ou fami. Met ou fami, met ou zanfan, tipti, tou kapav amenn li dan ou zardin, fer li plante ansam, montre li depi tipti mem. Inshallah, nou pou profite avek sa. Fer lekonomi lafin dimwa. Pa enn zafer ki tro pouse, mo pe dir zot sa. Wi, kan nou pou plante lakaz, kot nou, lor nou twa, nou pa pou kapav vinn otosifizan dan legim ki nou pou manze. Dir nou pa pou al bazar ditou, nou pa pou aste legim ditou, aste. Non, pou bizin aste. Me selman, ena enn ti kont ki nou fer, enn ti zafer. Par semenn, nou aste enn pake didin, de pake kotomili, enn pake lamant, enn pake lake zwayon. Par semenn, apepre enn fami kat dimoun, nou pran sa kantite lerb fin la, ki nou aste. Li fer ou 75 roupi par semenn. Li fer ou 300 roupi par mwa. Li fer ou 3600 roupi par ane, zis pou lerb fin. Didin, kotomili, lake zwayon. Reflesi enn pe. Sa zis didin, kotomili, lake zwayon sa. Si zot pe resi plant enn sa, ki mo kapav dir zot, bon, la, pa difisil sa, enn pwavron. Pou bann seki pa pe trouve, inshallah, laprosenn fwa, nou pou seye amelior kote viziel dan prezantasion pou zot. Zot plant enn pwavron. La, ena boukou legim lor marse, parski ti ena konfinnman, lotel pa pe vann. Me normalman, enn pwavron koumsa, li kapav kout ou 30 roupi. Madam la, li kapav konfirm avek nou. Li kapav kout ou 30 roupi, 25 roupi. Lor sa pie la, li fini gagn kat. Ena trwa avek nou, enn li fini kase. Li pa kout bel zafer pou fer sa. Mo pou montre zot, inshallah, kouma nou pou fer. Sa, se enn ti konpilasion bann legim ki pouse isi dan Vale di Dlo. Zis pou montre zot ki potansiel ena dan sa kiksoz la. Pena nanye internet ladan. Tou seki pouse isi dan Vale di Dlo. Dan po, lor lakaz. Pa bliye dir mashallah, mersi. Sa bann frer la inn aksepte partaz zot bann legim ki zot ena, foto avek nou, pou nou kapav profite. Ale. Kouma nou pou koumanse? Premie, nou pou koz lor container. La, kan nou pe koz container, mo pa pe dir zot bizin tout lespas mezon, al kot Misie Bricolaz, pou aste enn gro 400 roupi, pou nou plant enn legim ki pou vo 25 roupi. Nou pou koz bann po ki sou lame, ninport ki zafer zot kapav gagne. Kouma zot pe trouve lor la, ena bann boutey 2 lit, ou kapav met lake zwayon ladan. Ena bann boutey delo 5 lit, ou kapav met leti ladan. E sa se bann kiksoz ki ou kapav fer, e par lodela li pou marse, si ou pou swiv sa bann instriksion la, inshallah. Sa se enn lot metod. Nou apel sa bac garden, vedir plant dan bak. Kapav, si mwayin permet, ou aste bann drom ble, bann pel. Ou koup li an de, an long, ou ranpli li ar later, ou plante ladan. Boukou kiksoz ou kapav mete ladan. Si ou pel 20 lit, get nou ena avek nou isi la. Sa, se enn pel 20 lit. Enn pel normalman ki ena lapintir ladan. Enn pel 20 lit. Dan enn pel 20 lit, ou kapav plant boukou kalite legim. Par exanp, la, sa frer la, li plant pima kari. Kouma zot pe trouve, ena pima kari. Ankor enn fwa, bann ser, inshallah, semenn prosenn, nou pou amelyor zot osi. Dan enn pel 20 lit, nou mem kapav plant pie pomdamour. Isi avek nou, nou ena enn plant pomdamour, sa li dan enn seo enn tipe pli gro. Dan enn seo, dan enn pel, enn tipe pli gro. Me 20 lit pou plant enn pie pomdamour, li minimum. Si zot gagn enn tigit pli gro ki sa, ankor bon pou pie pomdamour. Mo pou montre zot bann foto pli tar, kouma li pou. Ki li sa? Ki li sa? Enn frizider. Enn frizider kase. Ki normalman, kan minisipalite avoy kamion, la nou met li dan kamion pou al zete. E nou kapav plante ladan. Frizider deza ena so konpartiman. Ou nek ena pou dedir frizider la, pers trou ladan, ou plante. Tou seki sou lame, ou ena enn tipe plas, ou kapav plante ladan, ou zis bizin konn prepar li, prepar so later, ki nou pou vini avek. Sa nou sipoze, bann boutey delo, bann boutey delo, li 18, 19 lit sa, koup li an long, ou plant preske seki ou anvi ladan. Sa enn frer dan Malek, nou mem fer sa, enn vie panie. Enn vie panie, ou kapav servi li pou plante ladan. Seki pli zoli ankor, pena pou pers trou nanye, parski li enn zafer ki li les delo pase. Ou aranz enn flower box. Ou konn brikole enn tigit, tap enn tigit koulou par si par la, ou ena de trwa bout plans. Ou aranz enn ti flower box. Pourvi koumadir li fer oter apepre 8 pous. Oter apepre 8 pous, ou kapav met lamant, ou kapav met kotomili, ditin, lake zwayon, tou lerb finn ki ena, li rantre ladan. Taler enn ti moman mo pou explik zot ki kalite plant ou kapav plante dan ki oter. Ankor enn fwa, enn palet, ou vir li kont miray, ou bous lor enn kote, ou plante ladan. Sinon, galon. Galon. Konbien kot nou, koumsa, nou ena sanson mo la, pou pase, ki pase, zot tou kone, nou abitie tann li. Tou sa bann galon la, si nou abitie zete, gard li aster. Sinp. Ar enn kouto mem, ou kapav fini koup so lao. Si ou ena masinn perse, ou pers kat trou anba, me skor. Me selman laplipar dimoun, nou pena masinn perse, nou pa kone, pena problem. Nou fer kouma lontan dimoun ti pe fer, sof enn tournevis pers kat trou ladan. E ankor problem, ou pe pers. Sa fer la, kouma zot trouve, li fer li isi, li plant dan bann pel lapintir koumsa, 5 lit, enn galon, avek dan bann. Sa, li 3.5 lit, 4 lit ou 5 lit. Plante ankor. Ki kalite container? Larou. Nou ena sanz larou dan nou loto, ouswa nou konn enn plas kot ena larou pe zete, dan plas met dife ladan, fer boukou lafime, ou kapav plante. Enn seo, enn kivet ki kase. Pers trou ladan, ladan osi ou kapav plante. E okontrer, enn seo ki nou pe trouve isi la, bann seo ki nou mete dan saldebin, par exanp, sa li ariv fasilman ver li. Alor, boukou kiksoz nou kapav plante ladan. Sa, enn plante dan galon koupe, e li ariv nou ler plante. Aster, kouma nou pou prepar nou bann container pou nou kapav plante? Nou ti pran enn exanp taler la, nou ti pe koz enn pel 20 lit. Nou pou pran nou pel 20 lit, lerla nou pou bizin pers li anba. Kouma nou ti explike taler la, pers li avek leskar, ouswa si pena, pers li avek tournavis. Me selman enn kiksoz ki bien inportan. Ninport ki po kan pe prepare, pou ede pou delo drene, pou delo ale. Si ou pou met later direk, ariv enn ler later la pou bous bann trou, kan li pou bous sa trou la, rasinn la, li pou res dan sa delo la, li pou pouri, plant la pou mor. Parski pou enn plant, li pouse. Ale, enn ti kestion. Pou enn plant pouse, ki bann kiksoz li bizin? Dir mwa? Delo? Soley. Soley. Bien bon? Ler. Later? Carbon dioxide, alhamdulillah. Li bizin osi ler dan so rasinn. Zis met delo dan so rasinn, li pou pouri. Konbien ant nou, nou deza fini servi lake zwayon, nou koupe, nou servi, nou pran li, nou met li dan delo. Apre enn semenn, li revinn ankor enn tigit, nou rekoupe, nou servi. Apre lot semenn, li pouri. Li koumans santi. Parski li pe gagn zis delo, li pa pe gagn ler dan so rasinn. Se pou sa ki li pouri. Akoz samem, ninport ki po ki zot pran, zot bizin met makadam anba, ouswa marb kase anba. Lerla, li pou fer enn distans ant later avek sol de sa po la. Delo kan ou pou mete, ou pou aroze, tou exse delo ki ena, li pou gagn sime, li filtre, desann dan po anba, li pas dan trou, li sorti, koumsa ena ler osi, dan sa so rasinn kapav respire. Preparasion later. Anfet, la, ena, sa reset la, nou ena trwa ingredian. Se enn kiksoz ki mo demann zot swiv, e enn kiksoz ki bien inportan pou ki vremem zot plant pouse. Alhamdulillah, nou abitie servi later, nou ramas later par la, nou mete, nou met enn plant, li resi pouse. Me selman pou nou ogmant pwisans, pou ki enn legim kapav pouse bien ziska so matirite, rakolte, apre li mor, nou pou bizin servi enn tier later, enn tier fey sek. Proporsion sa, hein? Enn tier later, enn tier fey sek, avek enn tier konpos. Touzour, kan mo pe koz later, mo pe dir al dan sipermarse, al aste potting mix, li kout bien ser. Ou kapav ena kot enn fami, nou ramas inpe later. Selman mo pa pe dir al ramase dan karo la, hein, sa ena problem. Ou ena kot fami, nou ramase. Ou trouve enn plas, ena inpe later ki paret korek, inpe nwar-nwar, ou ramase, met li dan enn seo, ou gard li. Fey sek ouswa kokopi. Fey sek, nou tou pe konpran se kwa fey sek. Ler nou ramas boukou fey, met li dan enn bal, tanzantan nou gagn ramase, met li dan enn bal. Li pou sek, li pou pouri, li pou servi pou donn aerasion, lezerte dan ou later. Sinon, ena enn lot eleman ki nou apel kokopi, ki boukou pli sinp, sof ki sa la nou bizin aste li. Mo ena enn kokopi avek mwa ki mo'nn amene pou montre zot. Sa slab la, kouma zot pe trouve, enn kokopit sa. Ki vedir ki deor, dan Moris, nou pa dir li, deor, bann la inn netway li, inn kas li, inn tir tou so eleman ki li ena ladan, so eleman natirel ki li ena ladan, so bann disel ki li ena ladan, so bann mineral ki li ena ladan, inn tir tou. Seki konpran apel sa enn inert material, enn kiksoz ki pena nanye ladan. Me selman, ki kokopit fer, li gard delo, anmemtan, li gard enn kantite loksizenn. Rapel, de kiksoz ki nou plant bizin, li bizin delo, li bizin loksizenn. Bon, lor la, sa se enn kiksoz Allah inn avoye direk sa. Koko. Nou servi li dan nou plantasion, kouma zot trouve isi. Sa se kokopit. Lapay koko. Sa, kan ou pou met delo ladan, li pou vinn epe par sink fwa so groser. Alor, si ou aste enn kokopit, mo kapav donn ou so pri, li vann sa apepre 100 roupi. Ena bann plas ki vann li pli long, enpe pli epe, li ariv 150 roupi. Me selman sa kokopit la, ou kapav servi li boukou. Par exanp, sa enn kokopit la, ki ou pou servi li dan sa proporsion ki mo fek montre ou, enn tier, enn tier, enn tier. Tou sa ki ena lor latab la, ou kapav fini gagn li dan enn sel slab kokopit. Mo ti anvi zis montre zot enn kokopit, kouma li gonfle. Ki so potansiel? Komie li vini? Mo kas enn bout kokopit. Aster, inshallah, zot misie, zot frer, zot papa pou explik zot ki nou pe fer anba isi. Enn bout kokopit. Ti bout. Nou kas li, met li dan enn bol. Nou met enpe delo avek li. Taler nou pou gete ki li vini. Taler nou pou gete ki li vini. Nou kontigne. Enn lot eleman, konpos. Boukou fwa nou tande konpos, fer to konpos, minisipalite pe donn konpos, ler kapav donn al pran konpos. Eski si nou pena konpos ki minisipalite donn kado, nou kapav fer konpos? Nou kone ki ete konpos? Enn frer, si ena enn lide lor konpos, li kapav partaze? Wi, frer. Ok. Sa frer la pe dir, nou pran tou bann dese lakaz, lakwizinn, tousala sa. Nou ramas tou, nou met li dan enn bin. Nou met li dan enn bin, nou garde. Inshallah, wi, sa li pou marse. Mo ena enn lot metod ankor ki mo kapav montre zot. Nou pa pou koz bann kiksoz ki bizin aste. Konposter pa bizin aste. Kapav fabrike, li sinp net sa. Sa konposter la, se enn pel ble. Pel. Sa enn pel 400 lit, kapav pran pel pli tipti isi. Mo fer miniatir isi, pou ki nou kapav vizializ. Sa pel la, matier kouma zot pe trouve, sa pel la, omilie, ena enn tiyo, sa tiyo la, ena trou partou ladan, trou, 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 ziska li desann anba net dan sa pel la. Sa li pou santre dan ou pel. Net anba dan ou pel, ou met enn trou ou de trou pou ki bann delo exses ki ena ladan, si lapli tonbe par exanp, si ou ena tro aroz li par exanp, pou ki delo la drenn. Sinon, li pou santi gate, pou santi pouri. Sa se enn konposter sinp ki nou kapav fabrike nou lakaz, nou pena pou aste. Enn tiyo, met trou plin pou gagn ler ziska dernie bout anba, rekouver. Sa kouvertir lor la, la li inportan. Si pe, zot pena kouvertir, fabrik enn zafer, met karton, pourvi li kouver lao, parski li bizin res dan lanvironnman ki toufe. Ki kiksoz nou met dan konpos? Ale, vit, dir mwa. Ki kiksoz nou kapav met dan konpos? Lapo pomdeter. Lapo pomdeter, ale, bien bon. Ankor? Lapo dizef, siper. Ankor? Legim. Tou legim, tou Tou bann legim ki nou koupe, bredzel zongyon, bann baton la, enn tro dir, pa kifer, pa kontan manze, li met ladan. Apre, lapo banann, enn bon sours potasiom. Zafer ki plant bizin. Parey kouma nou ti fer etidie, lakok dizef, se enn sours de kalsiom ki nou bann plant bizin. Met dan konpos. Ankor, lapay dite. Lapay dite, kan nou fini fer dite ar li, rins li enn ti kout, lerla nou met li dan nou konpos. Ankor, ki kiksoz nou pa mete dan konpos? Lapo zwayon, kapav mete. Enn lot? Plastik, pa mete, parski li pa pou degrade. Avek gouvernman, li dir pa servi plastik. Apre? Lezo, laser, pa mete. Delwil, pa mete. Papie desire, lagazet, kapav mete. Fey sek, kapav mete. Ena enn ti tablo avek ou la, bann kiksoz ki ou kapav mete dan ou konposter. Me selman nek swiv mwa enn tipe. Nek anba dan nou konposter, nou pou met later. Samem later ki nou dir, ou later fami ou ramase. Nek anba dan konposter, ou bizin met li an lez. Ou pa met enn tier, enn sel kout later. Met li an tilez, tilez. Sa kantite later la, sa kantite ver, kiksoz ver, ou met fri, legim, seki pe zete, swa kafe kan fini fer, dibak, bann plim ki ena, dizef, lakok dizef, lerb, selman lerb, pa met so rasinn, sinon nou vinn lerb ki pou pouse avek nou, met tou seki nou koupe lao, tou bann zafer ki ver, li vinn segonn pozision. Trwaziem pozision, nou apel sa bann zafer ki maron. Vedir, fey sek, lapsier dibwa, swa kar rabote, sa bann bout bout dibwa ki gagne la. Papie. Lapay, karton, papie, ouswa mem kokopi. Sa, le dernie nivo. Apre, lerla, ou rekoumanse. Remet later, ver, maron. Remet later, ver, maron, ziska ou ranpli ou pel, ziska ou ranpli ou konposter ki ou fabrike oumem. Kan ou ranpli li, ou ariv net lao, la ou arete. Premie kiksoz ki nou sipoze, nou sipoze bizin pasians. La ou pasiante. Bizin atann 2 mwa pou sa konposter la fer so travay. Ena bann bakteri ladan later la ki devlope, lerla tou manze, tou vinn later, tou pou vinn nwar. Kan ou fini, apre 2 mwa, ler ou pe kas ou konpos, ou pe devid li, ou melanz tou, ou pou trouve tou vinn nwar. Alhamdulillah, tou vinn fertil, later vinn fertil. Koumsa ki aranz later, nou apel sa build soil, aranz later. Ou pa kapav plante zis ramas enn tigit later, plante ladan. Li pou pouse, li pa pou pous so potansiel. Ou bizin amelior ou later, lerla ou pou gagn, inshallah, bann kiksoz. Dernie etap, se semans. Semans. Kouma nou pou fer pou nou gagn lagrin vinn bann peti pous? Sa ki nou apel semans, seedling an angle. Kouma zot pe trouve isi, touzour, nou fer avek seki nou ena. Sa, nou met ladan, nou met dizef ladan. Nou met dizef ladan, me nou kapav servi li pou fer seedling, pou nou fer bann ti pous. Nou met nou ti lagrin ladan, pli enn lagrin li tipti, pli ou met tigit later pou kouver li. Pli enn lagrin li gro, pli ou kapav met li enn tigit pli profon. Kikenn deza trouv enn lagrin leti? Enn lagrin leti, li bien tipti, enn kar enn lagrin diri. Sa, si mo apel diri basmati la, enn diri tipti, li enn kar sa. Sa, ou pou met enn tigit later pou kouver li. Tandis enn lagrin zariko, ouswa enn lagrin ziromon, sa, li inpe pli gro. Alor, la, li met lafors dan sa lagrin la. Sa lagrin la, an limem, kan li met delo, ou met later avek li, li ena kapasite pou tir enn tipti pous sorti, pers later, li monte, lerla li sorti pou li gagn soley. La, nou ti pe koz lor bann plas kot nou kapav fer seedling. Ena sa, tray ki nou met dizef ladan, avek nou ena enn lot zafer ki apel enn seeding tray. Vedir enn zafer spesial pou fer semans. Mo ena enn lekran pou montre zot. Bann frer, sa li pa ser. Sa seeding tray la, 25, 25 roupi, 30 roupi. Mo konsey zot, si zot pe plante, inshallah, mo ankouraz zot plante, enn ki zot pou profite boukou avek sa. Aste enn seeding tray, 25, 30 roupi dan sipermarse, partou ena. Li pou vinn apepre koumsa, ouswa koumsa. Kouma zot pe trouve lor slide la, bann frer. Sa se enn seeding tray. Li deza ena so trou tou anba, ou met so later ladan, ou met so lagrin, ena 100 trou dan enn seeding tray. Ou kapav fer 100 plan dan enn seeding tray. Enn seeding tray, ki so lavantaz ankor? Dizon, ou fer semans, ou met sa deor, lapli pe tonbe. Enn semans kan li ankor tipti, kouma seki zot pe trouve sa dan gos la, la, sa ti plant la. Si li gagn enn kout lapli, enn bon kout lapli, li kapav kase. Alor, si li dan enn seeding tray, olie dan enn morko, pran li, ou amenn li andan. Pran li, ou amenn li andan, atann lapli pase, pli tar ou tir li deor. Sa ki lavantaz avek enn seeding tray, li mobil. Lot, kan ou fini plante, rasinn finn pouse ladan. Sa ou pou trouve li vinn konpak, li vinn sere ladan. Dan enn seeding tray, bon, la, lavantaz ki ou gagne, pran enn fourset, ou pik li dan enn kwin, ou lev li koumsa, ou pou trouve li pou sorti avek so rasinn. Enn sel. E la ou pran li, ou al fer so transplant. Transplant. La, nou fini ar seeding, nou seeding inn pare. Kouma sa pie pomdamour ki nou pe trouve isi la. Inn pare. Kouma nou pou kone kan inn ariv ler pou tir li, pou nou met li dan nou po? Get sa pie ki zot pe trouve net lao agos. Dapre mwa, enn pie brinzel sa. Teknik la dir ou, fode gagn trwa vre fey, lerla ou kapav pran ou plant, ou transplant li, li vinn ase solid pou ou kapav transplant li. Ki vedir trwa vre fey? Ou trouv sa de fey ki pwint la, la, pa apel sa enn vre fey. Trwa vre fey, se sa bann fey ki fer oval la. Enn, de, avek ou enn tipti ankor. La apel ou pie inn gagn trwa vre fey, lerla ou transplant li, ou met li dan ou po, swa dan later, kot ou anvi. Pourvi li vinn inpe solid. Deziem foto. Ou pe trouve, taler la mo ti explike, kan ou tir sa dan ou seeding tray, li pou konpak rasinn la. Ki bizin fer avan met li dan ou po? Bizin tir li, larg sa rasinn la enn tipe. Ki fer? Ou donn rasinn la enn lavantaz. Pou ki, kouma ou met li dan later, li koumans fane, li perse, perse, li okip po la net la. Lerla li kapav tir delo partou, li kapav tir fertilizan partou dan po la. Ou donn li enn lavantaz pou li kapav koumans pouse, ou pe kas sa rasinn la, zantiman selman, pa kase, zis larg, larg. Dernie, lespas ant bann plant. Bann frer, parfwa, nou ena enn po, nou met de pie pomdamour ladan. Nou met trwa pie pomdamour ladan. Zoli. Tou pe pouse. Alhamdulillah. Me selman, kouma pie la vinn gran, ou pe trouve ke tro boukou, tro boukou pie ou mete, pena ase lespas. Ki arive la? So bann rasinn anba pe lager pou li kapav gagn delo, pe lager pou li kapav gagn fertilizan, pe lager pou li kapav gagn ler. So bann fey lao pe lager pou li kapav gagn soley. Alor, kan nou pe plante, nou bizin vizialize kan sa plant la vinn gran, ki kantite lespas li pou pran, nou donn li 50 so lespas aster la. Get sa pie piman kari la. Sa pie piman kari la, kan nou ti plante, li ti koumsa. So seedling, li ti 2 pous. 2 pous, yeah, 6 santimet, apepre. Me selman, la, li ankor enn pie ki pa ankor devlope sa. Li pou vinn par lor la de fwa sa size la. Zis sa bil la, ar lotel la, li kapav gagn 2 liv, 3 liv piman kari. Parski li panko vinn bel, li kapav vinn ziska sa grander la. Alor, kone, kan zot pou plant enn plant, ki kantite lespas li pou vini, kan li vinn matir, kan li vinn adilt, sa enn kantite lespas zot donn li, kan li tipti. Maintenance bann plant. Bann frer, ou kone kan ou koumans plante, bann ser osi, kan ou koumans plante, koumansman bien bon, ou kontan, li pe pouse, pli tar, ou trouve, li pe koumans gagn ti bebe, li pe koumans gagn tas zonn, swa pie la pe tas la mem, li parti. Alor la, ou bizin koumans poz ou mem bann kestion. Eski li pe gagn lakantite soley ki li bizin? Ena diferan kalite plant, zot bizin diferan kantite soley. Kikenn kapav donn mwa enn lexanp, enn plant ki bizin boukou soley? Lamant, ok? Par exanp, pie pomdamour. Sa, se enn plant ki bizin boukou soley. Zot deza poz zot kestion kifer nou ena brinzel Belmar, meyer brinzel ki bann la vande dan laport, Belmar, trouv lor lakot, laba gagn boukou soley, parski brinzel se enn plant soley, li kontan boukou soley. Parey kouma ena lezot plant ki kontan pli boukou lonbraz, kouma leti, li kontan enn tipe lonbraz. Kouma blentopous, li kontan enn tipe lonbraz. Alor, pou sa, zot pa pou konn li, ni mo mem mo pou konn tou plant, ki kalite kantite soley li bizin. Me selman, ena nou bann zanfan ki zot ena zot portab, zot ena internet, zot ena YouTube, servi li bien. Tou sa bann linformasion la, e mo mem, trwa kar kiksoz ki mo aprann, se lor internet. Alhamdulillah. Soley, ki kantite soley enn plant bizin? Ki kantite delo enn plant bizin? Nou pa kone. Trouv enn plant, nou trouv li, so fey pe down, se dakor, li pe mank delo, me an realite, so later tranpe. Kouma nou pou kone ki kantite bizin aroze? Kan bizin aroze? Ena enn teknik pou sa. Anfet, fer kouma dir nou pran sa po la. Sa, se enn pie brinzel. Brinzel ron. Nou anvi kone eski inn ariv ler pou aroze, pa inn ariv ler pou aroze, pa pe kone. Nou pran nou lidwa, nou met ladan valer 2 pous. Si nou trouve valer 2 pous li sek, o touse, inn ariv ler pou aroze. Si nou met nou ledwa, li ankor imid andan, nou atann. Kone bann frer, si ou fey pe tonbe, pa vedir li mank delo toutswit. Ena lezot rezon. Kapav malad, kapav strese, plant strese. Li kapav telman li gagn delo, li mem li pe nwaye anba. Ou redonn li ankor delo. Alor, servi sa teknik la, mezire, dan later li difisil pou al fer sa tou plant, me si nou ena sink po lakaz, mezire, gete, eski mete, swa pa mete. Sa de, fertilizan. Fertilizan fimie ouswa fertilizan organik. Bann frer, sa se enn kiksoz ki li pou depann lor ou, li pou depann lor letan ki ou ena, lor ou akse ar sa bann resours. Anfin, kouma dir la, bann pei inn pase, alhamdulillah, nou ti fini kone, madam dir, ok, to bizin koumans plante, aster ramas inpe fimie. Nou ramase, nou garde, ou pe kapav servi fimie bef. Me si ou pena akse ar fimie, ou ena fertilizan organik. Kifer mo konsey zot servi fertilizan organik, konpare ar nimero 1, fertilizan ki nou dir simik, fertilizan organik, li safe, li pa pou bril ou plant. Bann ki ti pe plante dan later avan, zot kone sa. Si met tro boukou lamoniam, lamoniak kot enn plant, li kapav bril li. Dan sa, mo met sa. Me tandis ki fertilizan organik, sa si mo kapav dir zot, li vann 50 roupi enn pake, la li lakoz li anba. Mo fer piblisite kot sa, apre mo kapav dir zot, sa. 50 roupi enn pake, tou sa plant la, kapav trwa fwa sa plant la, ou kapav fertiliz tou sa plant la avek enn sase 1 liv fertilizan organik. Sinon, fimie. Fimie, kan ou gagn li direk ver, si ou met li lor plant, ou ena sans ki ou plant kapav brile. Ouswa, ou ena sans ki ou kapav met enn patozenn, enn malad dan ou plant. Parski pa bliye, sa bet la, sa vas la, li manz plant mem. Si kapav manz enn plant ki pa tro bon, ki ena malad ladan, finalman, kan sa vini kom so exkreman, lerla, li pou transmet enn malad avek plant. Me selman, kouma ou prepar fimie? Vas, bef, pran li, nou pe ena plas, met li dan seyo, fer mem sistem kouma nou koze taler la avek konposter. Li bizin pouri pandan 2 mwa. Li bizin pouri pandan 2 mwa minimum. Zot pou trouve kan li fini pouri, li pou kraze par limem. Pou nepli ena long long lapay ladan. Li pou nepli bann chunk, bann bout bout koumsa. Li pou kraze par limem. Sa kan zot met li pouri pandan 2 mwa. Fertilizan, ankor enn fwa, fimie, pa servi li direk, les li pouri. Zot kapav mem fer tes si zot le, kan zot met enn pil fertilizan, enn pil fimie, bakteri pe travay ladan. Kan bakteri pe travay, li ogmant saler. Si inn arive zot inn met zot lame ladan, zot pou trouve li so andan. Zot pa pou krwar sa saler ki ena ladan la. Se bakteri so travay sa. Bakteri pe dekonpoz sa fimie la. Akoz sa nou dir, se meyer fertilizan ki ena, se fimie. Mem kabri, mem lapin, mem vas. Si zot pou servi fimie depi poul, depi zwazo, zot fer atansion, parski li pli for an nitrat. Nitrat, se enn kiksoz ki bann bred servi, bann bred, bann ki fer boukou feyaz, bann plant ki fer boukou feyaz, li servi nitrat boukou. Alor, si zot pe servi fimie pwalo, kouma nou apele, vedir zwazo, poul, servi li an ti kantite. Konbat bebet, konbat koupa. Souvan nou pou gagn koupa, nou plante, apre ti moman koupa inn vini manze. Ena enn ti teknik sinp pou sa. Kraz lakok dizef, met li otour. Par lor la, koupa la, kan li pou vini, li pou trouve pe gagn pike isi, li pa pran. Anmemtan, sa lakok dizef ki ou'nn kraze, ou mete la, li pou dekonpoze, li pou vinn enn sours kalsiom dan ou later. Alor, tou bann dizef ki zot dekase lakaz, koumans gard li. Rins li, gard li dan enn kwin. Pli tar zot pou servi. Swa fini kraz li ar zot lame, met dan zot konposter. Ankor bebet. Zot kone bebet, lor plant, zot pa pou krwar dan Port Louis ki kantite bebet kapav. Li pou blan, plis ron, fey pe vinn zonn, ou pa pe kone ki'nn arive, ou devir li, ou trouv enn ta dizef anba, ou pa pe kone ki ete sa. Ou'nn fini gagn enn kourzet, ouswa enn patison, kouma ou koup li, ou trouv moutouk andan. Sa bann bebet ki gagne. Alor, li pou difisil pou aster la mo explik zot lor tou sa bann kalite bebet la e ki bann prekosion bizin. Me selman, ena bann pestisid sinp ki nou kapav servi, ki organik osi. Par exanp, zot met enn ti kwiyer bikarbonat dan enn galon delo. Enn ti kwiyer bikarbonat dan enn galon delo, met enn ti gout gres ladan, zot spray sa lor zot plant. Kan fer spray lor plant, atansion, laplipar bebet li res anba fey, pa lao fey. Si nou gagn fasil, nou pou spray lao, me bizin spray anba. Laplipar bebet, li trouv anba fey. Sinon, ena enn lot insektisid natirel ki vande, apel sa neem oil, delwil nim. Nim se sa, nim, li lapers. Li lapers. Li lapers, se enn kiksoz ki nou mem nou bwar pou detoxifie lekor, e se enn kiksoz ki pous bebet. Ena de lefe. Ena lefe repouse, repellent, bebet la kan li vini mem, li dekouraze parski li amer, li ale. E ena lefe par lor la kiratif. Vedir, fini gagn bebet la, ou met li lor la, bebet la pe trouve pa bon isi, pa pou kapav reste isi, li ale. Neem oil selman, enn tigit ser. 1 lit, li apepre 450 roupi. Touzour, la, li apepre. Seki zot kapav fer, zot aste li a sink dimoun. Sakenn partaz li. Parski 1 lit neem oil, ou kapav servi li pandan 3 an, 4 an. Lor boukou plant, mo pe dir. La, si ou pe fer sink po, li kapav li pou ale 10 an. E alor partaz li, sa zot diminie pou sakenn. Anfin, pasians. So be patient with beautiful patience. Et pasian, an pasians, enn zoli pasians. Kouma nou kone depi sa ayat la. Pou plante, parey kouma pou grandi ou zanfan, ou bizin ena boukou pasians. Pran pasians, koumansman kan ou koumans plante, li pou enn tipe difisil. Me par laswit, ou pou trouve oumem ki kantite rezilta ou pou gagne. Enn ti anekdot pou momem, premie leti mo ti plante, olie li pous an larzer, li ti pous an oter. Mo leti ti vinn sa oter la. Biensir, pa ti kapav manze, li ti telman amer. Alhamdulillah, aster mo leti resi koumans pous an larzer, li vinn bon. Mo ankouraz zot, inshallah, pou zot, si zot plante, servi zot zanfan, zot konesans, servi portab, servi YouTube, pou ki zot kapav ogmant zot konesans e amelior zot household, zot fami. Si zot ena kik kestion, inshallah, zot kapav poz mwa, zot tou benefisie, e mo kone mo pou reponn zot. Kokopit. Nou frer pe demann nou, kokopit la, kot sa gagne? Bon, sa fwa la, mo pou dir zot Espace Maison. Toulekout mo pe dir zot pa Espace Maison, pa Espace Maison. Sa fwa la, mo pou dir zot Espace Maison, li vande, parski Espace Maison, li enpe aksesib pou nou. Sinon, mwa, mo'nn aste sa kot enn konpagni apel Sucem. Li trouv Pailles, dan Pailles Ouest. Konpagni apel Sucem laba. Li pre kot Dovenchi, lot konpagni ki fer aircon. Laba zot pou trouve, li vann sa a 100 roupi. 100 roupi, enn kokopit ki zot pou kapav servi bien. Taler la, nou ti fer enn ti lexperyans lor nou kokopit. Nou ti met delo ladan. Kouma zot rapel, li ti sa groser la. Sorry, bann ser. Mo pe kapav montre zot. Bann ser, taler la, li ti groser enn pom. Aster la, li ariv groser enn zanana. Gete bann ser. Zot trouve potansiel dan kokopit? Kan zot trap li, zot pou trouve li fluffy, vedir ena ler ladan, anmemtan li mouye, ena delo ladan. Vedir ena potansiel, par lot la, pou ti ni ler, pou ti ni delo toulede. Kestion, bann frer? Dakor. Si nou pena kestion, alhamdulillah, wi, wi, mo frer. Sa frer la pe demande, enn konesans ki li ena, li kone ki bizin koup bann brans, koup bann leker parfwa. Mo donn zot enn lexanp. Get sa pie pomdamour la. Sa pie pomdamour la, pou si ou anvi gagn maximum rapor par li, ena enn teknik kot nou bizin koup tou bann, seki Angle apel sucker, bann brans ki ris lenerzi pou nanye. Get sa. Sa so tiz prinsipal. Ou swiv li depi anba pou vini mem, ou pou trouve ena enn tiz prinsipal. Kan ou plant pomdamour, ou gard enn tiz prinsipal, ou plant pou vinn ot, li pou gagn pli boukou rapor. Sa, kan zot trouve isi, ant plant, ena enn ti ti pous pe sorti, ou kit li, li pou vinn enn brans. Ou kit li ankor, li pou gagn fler, ou kit li, li pou gagn pomdamour, so pomdamour pou tipti. Li pa pou vo lapenn. Ou bizin kas li kan li ankor zenn. Sa bizin sucker. Li ris lenerzi pou nanye. Ou kas li kan li ankor zenn. Deziem, kan nou koup leker enn plant. Si enn plant, sa, par exanp, sa malerezman, li enn tipe malad, sa pa pou mwa. Me, fer koumadir li bien pouse. Li ariv sa oter. Nou pe plant dan po nou, nou lespas limite, nou pa pe kapav kontign les li. Nou top li. Bizin pran sizo, nou sizo, bizin sizo ki prop. Pa fouy later tousala sizo la. Bizin sizo ki prop. Ki nou dir steril. Koup li lao, so leker. Li pa pou pous Andoter, li pou fer bous, bous koumsa. Lerla nou kapav optimiz plas ki nou ena. Reponn ou kestion, frer? Ena ankor kestion, frer? Wi. Wi. Li pou blan. Sa frer la, li dir ki li ena enn pie papay kot li. Malerezman, li gagn boukou lipou blan. Aster so bann papay la inpe seti, pa pe gagn rapor avek li. Lipou blan, mem nou dan Port Louis, li enn gro problem. Mo lexperyans personel avek lipou blan, ou pou bizin pran enn pestisid ki enn tigit for, malerezman. Hein? Deziem, la kan ou fer spraying, pran sa pestisid ki inpe for la, lerla, ou pa pou manz papay la, ki vini toutswit la, pa manz li toutswit, ou atann 14 zour. Dan 14 zour, lefe pestisid, li disipe. Le pestisid, li fer pou servi. Ena dimoun dir pa servi ditou mem. Si ou pa servi ditou, pa servi. Si ena ka kom lipou blan, mo kapav dir zot li extra rezistan, lipou blan. La, ou bizin servi enn pestisid chimik, malerezman, me selman, nou pa manze toutswit. Nou atann so lefe fini lor 14 zour, lerla nou manze. Dir mo frer, spray li, al rod enn pestisid kot ou abitie al aste, kot ou panse ou kapav al aste. Ena boukou plas. Roger Federer, Chemical House, Ducray Lenoir, ou kapav al bann plas la, ou dir li, fer enn foto, fer enn foto ou amene. Parski bann la, get foto tou aster avan zot donn ou enn medsinn apropriye. Dir li sa, li pou donn ou enn medsinn, ou spray li lor la, ou atann so kantite linterval ki bizin, lerla ou pou trouve par limem, bann papay la, inshallah, pou vinn pli bon prosenn rekolt. Kifer? Sa lipou blan la, li ris lavi, apel sa sap. Li ris lavi dan plant la. Si plant la pe ris lavi depi li, li dan mod sirvivan. Kan li dan mod sirvivan, li pou sey fer enn demars pou limem li tini kom enn pie, pa pou li prodwir fri. Akoz sa li seti. Dakor, konpran? Si nou, wi, konpran? Perlite. Perlite, vermiculite, kouma sa frer la, mo pe trouve li deza kone, se bann lezot medium ki nou kapav servi dan plas cocopeat. Perlite, vermiculite, zot pou trouve li, kouma dir, enn bann ti granile kouler blan. Li ena mem lefe ou enn tigit pli bon ki cocopeat. Li gard loksizenn dan rasinn e gard delo dan rasinn. Me selman, perlite, vermiculite, li vinn ser. Enn sase perlite, 160 roupi. 160 roupi perlite, ou pou kapav servi li pou enn sel. Akoz samem, mwa, pandan kantite letan mo plante, e mo trouv, kouma dir, plis cost efficient, plis bon valer larzan e rezilta ki nou servi cocopeat. Si ou pe plant enn sel pie, perlite best. Enn sel pie. Me si ou pe plant boukou, li pou kout tro ser. Ena enn meyer alternativ ki cocopeat. Bann frer, nou fini ariv 9h05, nou depas ler. Wi. Enn later inn vinn tro dir. Enn later inn vinn tro dir, nou fer pe poz kestion, kouma ou kapav fer? Sa later ki nou pou prepare avek sa proporsion enn tier, enn tier, enn tier la, mo frer, par lor la, li pa pou vinn dir. Sa later la, inn prepare, kouma mo pe dir ou la sa. Mo kapav lev sa pou ou. Li vinn telman leze, later la, ou pa neseser vini, pa neseser leve. Parfwa, ou vini enn crop cycle, ou vini plant enn let, ou anvi met enn deziem. Ou kapav pa lev later la, remet ladan mem. Telman later la, li vini vinn leze avek sa cocopeat la e avek sa konpost. Regard. Ok, alhamdulillah, mo pa pou pran plis letan. Inshallah, vandredi prosin, nou pou fer enn deziem sesion. Sa fwa la, li pou lor idroponik. Enn tipe plis teknik, li pou lor idroponik. Mwa avek mo frer Abdullah, inshallah, nou pou fer sa. Par laswit, nou pou ena enn workshop lao masjid, inshallah, kot nou pou montre an pratik seki nou fer zordi, e nou pou mont enn sistem idroponik. an pratik. Nou pou montre zot tou bann eleman de idroponik. Semenn prosenn, teori, e inshallah par laswit, pratik lor twa Masjid Al-Wali. Jazakallah khairan. Inshallah, nou retrouv semenn prosenn.